Witajcie! Dzisiaj opowiemy Wam co nieco o winie, czyli wine. Zacznijmy od tego, że najlepiej degustować je, taste wine, w prawdziwej winiarni, wine bar. Przede wszystkim w karcie win, wine list, mamy wino białe i czerwone, white and red. Jest też wino różowe, rose wine. Ze względu na smak podzielimy je na dry, wytrawne, medium dry, półwytrawne, sweet, słodkie oraz medium sweet, półsłodkie. Mamy też wino musujące, sparkling wine, owocowe, fruit wine oraz wino domowej roboty, homemade wine. Wino tanie to oczywiście cheap wine, natomiast w mowie potocznej nazwiemy je plonk. A na zimę najlepsze jest mulled wine, czyli wino grzane, lub też spiced wine, wino z przyprawami korzennymi. Vintage wine to natomiast wino z dobrego rocznika. W winiarni możemy zamówić całą butelkę, a bottle of wine, albo tylko kieliszek, a glass of wine, i powoli sączyć nasze wino, sip our wine, tak żeby nie uderzyło nam do głowy, go straight to your head. W ten sposób szybko byśmy się upili, get drunk. Winorośl, z której nasze wino jest wytwarzane, to grapevine. Uprawa winorośli to wine growing, a hodowca winorośli to wine grower. Osoba trudniąca się sprzedażą wina to wine merchant, czyli handlarz wina. U niego lub w sklepie z winem, wine shop, kupimy wspaniałe wino, które w domu możemy sobie postawić na wine rack, czyli stelażu na butelki z winem. Na koniec dwa ciekawe wyrażenia ze słówkiem wine. Możemy kogoś zabierać na wystawne kolacje na mieście i powiemy wtedy he regularly wines and dines his wife, czyli on regularnie zabiera swoją żonę na wystawne kolacje. Ponadto użyliśmy dzisiaj słówka grapevine, czyli winorośl, a ono pojawia się w innym ciekawym wyrażeniu to hear something on the grapevine, czyli dowiedzieć się czegoś pocztą pantoflową. Na koniec dodajmy, że wino w Polsce kojarzy się też z kolorem w kartach, czyli pikiem. Natomiast w Anglii pik to oczywiście nie wine, ale spades. Podsumujmy. Wine to wino. Wine bar – winiarnia. Wine list – karta win. Dry wine – wino wytrawne. Sweet wine – wino słodkie. Sparkling wine – wino musujące. Homemade wine – wino domowej roboty. Plonk – tanie wino. Spiced wine – wino z przyprawami korzennymi. Mulled wine – wino grzane. Sip wine – sączyć wino. Get drunk – upić się. Grapevine – winorośl. A wine growing – uprawa winorośli. Na dziś to już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie nam o tym w komentarzach, a ja zapraszam na kolejne Word of the Day.